ما كنتي سردا دولي بيك يما توصينا يا غبري يا عدنا يا غبري يا عدنا نظر سيضوذان البغيوات كل خام الغم كم ولا شتيني لا نسبك مخطرة صبغ الخرف سيضوذان البغيوات كل خام الغم كم ولا شتيني لا نسبك مخطرة يما يما اسمك ويا أين في عتبة نضحى وتغلي ثغرة أين في عتبة نضحى وتغلي ثغرة أزف لونا كويه صحيتو بونجور تو الموند السلام عليكم يا الأحباب بتيت برومنات يعني du matin pour tous pour vous dire qu'on est encore vivant, on n'est pas mort. Et le combat continue d'une manière ou d'une autre. جيت ثغزان في اللي غمغمنا تقول تظني الثمان مفمدنا في الظهر تفسود جيت ثغزان في اللي غمغمنا تقول تظني الثمان يما يما نشتري صغارة يغري ويزهغ ذهبور تلتفرين نارا الصحري ويزهغ ذهبور تلتفرين نارا الريحة ندم الضعف ولادي ثنافا من اللي فايق عالتاني يفوت ولا يرطمع اشرح غير الريحة ندم الضعف ولادي ثنافا من اللي فايق عالتاني يفوت ولا يرطمع يما يما ويتساذرا أمر ما بدلا ثمور تفدل انت ترجع أمر ما بدلا ثمور تفدل انت ترجع أمر ما بدلا ثمور تفدل انت ترجع أمشي لي ما هذينا لاباس هاكو أحسن حال كان الكومونتير فاذن نادن وها ورسنا كشوية الثيرة مشيشة وثمين شحلية شحلية غمزة المريم صني جديد كان لي ثم صير
يغفام فلم يثري ذا صدق دقة ساني يا جنوين على خاني شد شي بيت صيغ الخير فيه شدني فتشي تيوف غراث اسمي تحيا غراث بوهلا غير الزهرة فينك والشوضاع ذوايا بيتجن الفغير قصدي سميك البذاع تتسدر الريحان تمزيو قصد بغيو الغور صبوضا يسمي ميورا في الكفنير والكم مشمي الذراع اسمك اللي غدا يجرولي تسوغ الزبر غاد حملا من الجام تزلي ويني في عالدور فاقط ورقضي غضي الشغلي دايرة سميك مسكلا أي صغيرة ودرا مثمي سبيل الدثميم تسخيل مبدد في الطاق الشمغ ثامو اللي بالنيم الشحالة تنمس فراق الشحالة تنمس فراق خاص تزوج ضاس والراويم ولو يقيم ذا القاع ولو يقيم ذا القاع دخل السوا شم يسميم ثملك ضيا السين رقاع ثملك ضيا السين رقاع يعدي شحال ذا سكواس ديسي نورنا مصير راع يلي تسوايث نحو الفاياس بكري سور حبرين نساء بكري سور حبرين نساء ولو ندايم قرناس
مشيت وايض ضضران مشيت وايض ضضران ذي المحال ضعن ليس ذا الزمان ذا يسني ضصان ذا الزمان ذا يسني ضصان ولا وين دايم قرناس مشيت وايض ضضران مشيت وايض ضضران ذي المحال ضعن ليس غاس الزمان ذا يسني ضصان غاس الزمان ذا يسني ضصان يولون دايم قرناس مشيت وايض ضضران مشيت وايض ضضران ورد خيم ثيري ضعن ليس خسمان ديك سني ضصان ورد قيم ثايرين دينا كومونتير نغدنا جي با بيان سيسي لا بسودوني والله ماشي ثايرين مي لا بوتي دو فيرب et la voix et tout les arrangements c'est tellement beau l'album a gagné ناس دقدق ثاير bien sûr نزرع non seulement تقرارا mais تفضل n'a jamais existé mais la beauté de اتمنى تحمي الثايرين ولا المام mais c'est une fiction mais c'est beau ma top comment elle a chanté pour moi c'est très très beau ثقيل فني غادي نتهنى إنك مازال الوان غطاني شي طهور ورزقي غوسان شوف لا شونسو كذا واحد السيد ايوه قبلي المرثان يسشو ثم الهنا ستواغي تكميز وسان يدو ذي النقمان مقروح سيادي هكسيا أم يتسد جماع الطاوان سيما ذي بضوتنا العقد ديس ثلوفا سيما ذي بضوتنا العقد ديس ثلوفا في طيمات شذيق ضرا في اللمود غدر نمدان حقيقة هذا كي بارازار درواتني للصالون انترناسيونال دو لافياسيون بورجي انا نونطرافو ميم نونطرافو صدرو يذمم ذفل
يطجميدي شراق في الناس ملاوث تجيض نصال تسخن زر العقل في الامور يتسالي واس ثبت الهنا مسث رجال الزيني ما تسمون الدال ثبت الهنا مسث رجال الزيني ما تسمون الدال اللي منك كانت السدرغل رقصي دقائق في اللام يرزو ذنوبي عندي بيباكل غبيني أثني سمير غفثو يثيم ينطض وطني أتي حيو صار نتصاريم أني غامض القضية تسليم سكان ينفض الأخرين الدم اللي لظهر وحيم خسكان يصفض الأخرين الدم اللي لظهر وحيم وريركال ذي غسانيم ترجوك مديا سوى السين دير ظلميشان توجهت بالقبل منطقة بريد ربي فلي هذيك فون تتمثال مثل ما ذيب بشوال أذمي الصعراء الوهيم ملبوث تجيه ثمال تصنف الغساقوني الموحال الحمل وتجيه ثمال تصنف الغساقوني الموحال أذم الدن شدتي مصحصل أتسعف ساضة ترجين Bon, j'espère qu'on s'entend dans la voix de Matoub, machallah, voyez-nous, on a vu le chikh, on a vu le naturel, voilà. Après, c'est une kémie. Donc, d'ailleurs, quel est le message? Parce que فونجي تنمير ثنو صحيت سمير تسليما في لي حكايسه تسليم في لاصاطاس ساطاس دونك ايكوتي بيل ميلودي ذا صدق دقا ايدي فغادوغي انا كومونتير جوستومون بارتي مهدي غازول فلاك فايت بازول ميك سيتيزيان غازول فلاك يا حبيب جيجي زول الناس اما حباس تيل اللي محبس كيف غاديين بيان سور تيل اللي محبس نراي كلي غاكن مالان ولاش زهر الزول ميك شدهاك الساعقه ثاني ميثا كيشدها الخير ان شاء الله كنقارن لا بروشين ستاسيون سورا اون كابيلي جو فو برومي اميك ان شاء الله بوركوا با مراد حشمان بوركوا با tu as un bon voix, tu as une belle voix, Mahdia Hamdia, on essaye, Hamikan Matoub, c'est trop beau partout. Nafa, si Fakjuba, je l'ai mis pour le travail que tu fais, on est en train de passer un bon moment, juste pour vous dire parce que la page n'est pas bloquée. Du coup, on se sent un peu coupé du monde, le contenu en dépannage. Je fais des publications à passer inaperçues, malheureusement. Donc voilà, nous sur YouTube, peut-être il y a un peu plus de monde là-dedans.
Bowman image meilleur album. Pour moi, c'est le meilleur. Bien sûr, ceci dit, Hanak, mais pour moi, artistiquement parlant, c'est très très beau. Eshkit. Azul amik mik Gigi Greysh. Azul amik mik ولا السماح ولا اشكال. يعني هذيك تاع كفارن شو تسوي راه خير شريت. هذا هو الانكونفينيون. ما تفيلمي التليفون. خمس جي بي اس le même téléphone وقت تسوينا le même téléphone. Donc, regarde, il y a un commentaire qui a attiré mon attention par rapport à Karim Tabon, qui nous a dit le 2 juin. Donc, non, mais c'est après demain. Mardi, le 2 juin, normalement, on a mis le 2. Normalement, c'est le 2 juin. Le 2, mardi, on va dire le 2. Donc, j'ai eu son avocat, Youn Sixen. نقصر في الفيسبوك نكذب مع ناس ان شاء الله غادي يفعل الدويا كاين عاشو لافوكاني ما اكسبليكي بلي سي اون اوتر افير بور لو دو سيتادير فا كومباريت بور اون اوتر افير سيتادير نون سولمون هاد دابرينت ان شاء الله غادي يفا بيان سور ما الا واين دير راي وكذا ما الا وكذا تو سامبلومون mais c'est une autre affaire, c'est-à-dire l'affaire pour laquelle il a été condamné à 6 mois, c'est-à-dire la peine malheureusement en septembre de 11 jusqu'au 11, donc à Kenya, donc ça va faire un an. Donc c'est une autre affaire, on va plaider le report du procès le 2. On va essayer de le décaler à une date ultérieure, c'est-à-dire pour gagner du temps. Ils peuvent alourdir sa peine. Mais ils méritent condamner une autre fois pour mieux le neutraliser. Donc on va essayer de reporter l'audience. Voilà, c'est-à-dire باش كندير بحال اي وقت باش اونتر طون بوتيتر ديفاغ soit une remise de peine entre guillemets pour un délit qu'il n'a pas commis justement, une remise de peine pour quelle peine injustement ou peut نغمو فينا كان reporting après septembre, c'est-à-dire سمات ديفاغ il aura passé les un an نحكمن دي فاطي. Donc il m'a dit Chara pour la deuxième affaire, Chara Sivara. Donc c'est ce qu'il m'a expliqué. C'est l'avocat, il a un collectif d'avocats. Attends, ça a d'ailleurs, je vois les avocats, ils يقفدن أكل الشاب أكل جدود. فعند كالي جوج كالي مثلا فينا موضوع قرنس ندى ساندويتش وغان نسخمن. فعند شيخ الجامع لا ميم شوز الإمام لا ميم شوز الزاوية باراي. فعند كان قرنس نتا يقيمت وغين على كفاث لكن قرنا وغين ساخد ديما سنتو سامبلمون. Donc il tu vois les avocats pour le moment que le chab, bien sûr les enseignants, le corps médical et tous les médecins par rapport au travail qu'ils ont fait durant la pandémie je كنا قاعدين ويغيوث الدعايه ما قاعدين نفقد لي كانال زيغو لان دي دو شفارانجي بور ما كيف تاكو لي شنيك سي بارايا سون لي سيتي مي كيف نتاكو سي ولا بروباغوند سي واش كيدبان كيدبان كزاير قايلين نورمال جا موتوريشا بون فوالا سي بور سا باسكو راح دونك شوف الدعايه باللي كوم كوا كريم طابون il a refusé des appels. C'est-à-dire c'est lui-même qui a refusé les visites, plutôt, le droit de visite. Et je vais vous confirmer personnellement, voilà, j'ai eu avant 2 jours, 3 jours, j'ai eu sa femme au téléphone avec ses enfants, bien sûr, par le biais de l'un de ses avocats. Donc je vais vous confirmer moi-même, 1978, Nazmour Mkhalouf, Bélier, Karim Tabou n'a pas refusé. Karim Tabou n'a pas eu l'appel de sa femme. C'est interdit, non seulement interdit la visite, on lui a même interdit les appels. Donc, c'est pas Karim Tabou qui a refusé la visite de sa femme et tout, à part les avocats, bien sûr. L'avocat m'a confirmé, les avocats, ils peuvent le voir tous les jours. Voilà. Donc, sa femme, elle m'a confirmé, par téléphone, c'est-à-dire même à donc, sa femme c'est pas moi qui refuse la visite, les appels, on me l'a interdit. Voilà, donc إذا سي interdit, إما دامنا إما سان طابون باش كنا تشوينا باش كنا تزار أركازيس. دونك واقين كاون تدي كونفيرمين وذنكيني جمون كاش تدير ذنك نساتي تدينا ديريكت بار تليفون. فوالا واش لافير كاس نسالم كنقارن افودي كارزن اما راه ندهذو
ربي كنقارن comme une remise gracieuse entre guillemets, parce qu'une remise de peine, normalement, on fait une remise de peine pour des gens qui sont condamnés pour des délits qu'ils ont commis. Soit au Coran, ça dépend. Ça dépend. Tu peux faire des remises de peine. Par exemple, à la fin de l'année, d'accord, mais tu vas faire une remise de peine pour quelqu'un que tu as condamné à tort. Ça m'étonnerait parce que quand il y a une remise de peine, donc, j'étais à la base, قاعد تغني مع توب ثايري يبقى فرد مالو واحد راه بوليتيك ثورة tout est lié finalement dans la vie شنو ديني قيمة ذي هنا الخير نغار كان لي ميساج كوميم فوالا مولود شلي انك والله الحكومة لنا تلاقاس كلاشينكوف هذا شنو تحويسن جوستومون باسكو سي ان موان كي ميتريزو كذا كاين سي لا فيولونس فاهمة c'est la violence quand donc il faut pas y aller dans le sens parce que c'est ce qu'il cherche justement il cherche à provoquer le peuple باش يدفع la violence باش كنا légitimer le rapport à la force باش كنا légitimer dans l'état d'urgence atas الحوايج donc il faut pas non la violence il faut pas tomber dans leur piège voilà اثن النقص البارد c'est-à-dire فريد دمازيغ ثاني ميتا ميك صحيح مون فرير ايت نايت ضماسون اميك ضماسون اميك je ne sais pas si tu vas dire ايت نايت ضماسون اميك ضماسون je ne sais pas ce que tu veux dire يا حبيبي ضماسون انا يغرا peut-être الشينيوي ما يمكن ضماسون انا عشقا pourquoi pas ياسين مدوره زول فلاك فريد دمازيغ ميك في شومر ميكا فوتشامر وي اي ها شويه تستعرفوا شويه لابوتي ها يعني قارنا فيها ثرنا فلاك ثمر سي دابر لي ديرني ريمور قارن ثرنا فلاك ثمر ثنا سبعه تنانو شويه انا نو فلاش ميم نكون ميكا فوتشامر فريد دمازيغ فيف كريم طابون بيان سور فيف كريم طابون جوسكو بو فوالا et vous vive tous les détenus d'opinion كنقارن ماشي سوا كريم طابون باي كريم طابون ديون c'est un symbole parmi tant d'autres كنقارن مي عطاسي قلنا توسلنا راه روحن تو سامبلمون غنستنى تيكون جياسكا انا نزيد تمازيغ تو سامبلمون خدم جامبا يتبون باسكو ما كنتي تشوف انت تخمم جامبا هكا وانا على الحبس وكان تجي كيما قارت وين كان في لي جام توريز ما تشنيفون اون اوبسيون ما تخدم جامبا بو تبونا كاين زعما كرفنا على الحبس Bravo Mick, ce que tu fais c'est formidable, continue, Mourad 24. Un message de Mourad, pour le moment on chante, mais tu me dis ça va. Majid Naam, mais tu me dis ça va. Bon, y a pas, c'est pas une question, c'est pas une affirmation, c'est pas une exclamation. Bon, tu me dis ça va, ça hait. Mourad 24, vive Mick, ça hait également. ولا اسمحوا لاش برافو ميك يمحبس برافو جيجي قريش المنير كدولة مدنية ماشي عسكرية لكن تويا ميه يظلين لا بلاص دو لا مادلين باسكو يافي اون مارش دي سون بابيي يافي je ne sais pas combien de milliers des dizaines plusieurs dizaines de milliers de gens c'est la place Madeleine la place de la République elle déborde toutes les rues sont blindées كنقارن bien sûr les BFM TV كاينين 5000 ils vont diviser par 10 par 20 c'est normal c'est leur pratique mais il faut savoir il faut se mettre dans la tête les chiffres officiels هذا وين كان خاص multiplier par 10 وتقول ثاره donc il y a largement supérieur par rapport à Sayin Idefkan. Donc on est solidaire avec toutes les causes justes كنقارن اطاس قم دوكاين غير نسامه زيت سون بابي نعدد داك كنقارن ميم نكوني نعدد شيكس les étudiants pareil les étudiants sans papier c'est la même chose parce qu'il y a un certain engrenage entre l'autorisation de travail la promesse d'embauche la récépissé le titre de séjour ميغموتيون وهذا رونديفو هذا يوجد donc c'est un cercle vicieux ما تخش ما دخلتش في غدارك c'est un cercle infernal ما يديوش دي كارو هذا يموت تمام donc c'est pareil اشو شواش نتحسف مالوريزمون نتحسف تصيفر كان نقلان je ne sais pas pourquoi et pourtant تصل قفايل par exemple c'est un exemple ونساري كواغل تص لي ماغريبون جينيرال on va dire nord africain ونساري كواغل النوايا راه زبد نير 1% 1 sur 200 يقلان
مي بون اش عاونيني كون عاد يدفعنا شنيك تفروجيك مبقاش كيماجيني ماكرونا كي لي جيلي جون تفغن سامدي الدولة مدنية ماشي عسكرية تفغن ديمونش. ايماجيني كون دارنا لي سون بابي ان ميركورودي ان تريك كوم سا ان فوندرودي باغ اكزومبل chaque semaine. Et ben, non seulement il va lâcher le pouvoir algérien parce qu'ils sont complices avec la Chine, du moment que la Chine, donc le peuple, il va reprendre le pouvoir, ça arrange tout le monde. Peut-être même le Kounen Kchem, un Nourayat Mourth, les sans-papiers, au lieu de les régulariser, écouler. Zemerna mkedna la Chine, le gouvernement, le pouvoir algérien. Les sans-papiers, Nourayat Mourth, volontairement, n'a régularisé Tsindagui, c'est un bénéfice pour vous. Les caisses de l'État sont vides. Il y a beaucoup d'argent qui circule en noir des varans. Ou fait les banques, les postes, parce qu'il y a des sans-papiers. La majorité ils se débrouillent, mais ils n'ont pas de compte. Donc ils se débrouillent un peu partout. Ils ne sont pas déclarés, donc ils ne cotisent pas, et ceci et cela. Donc il faut des gardiens, ils sont papiers indamalan. J'espère on verra la prochaine fois. Et là, je suis à 200 km, tous ensemble pour aider nos frères. وزو هافرا تنمير يا حبيبي وشي الهافر في بعض ضاعت سي با اوتوريزي اونكور مازال لي ريستريكسيون 100 كيلومتر نعوزا غارا باسكو تصيقول واي غارا تلفزيون كوميم مولود تشيلي هناك روح دانجور واقنون افيك بليزير الحباب واقنون صافي بليزير نسناك واقنون لا ديتيرميناسيون واقنون سينا ديفا داير واقنون يراني كار ذا كاميون غار باسكو اون 2000 اني واقيا مون كتار ولا مش في ميم ثقي حضر راس ميم بايك لي زيفينمون كتار سي تدير شو خدمان الكار كشناس لي سياج باش كنا غاتوسع تا هو نطاس لعبه كناس لي سياج خطا ما تساوي 50 سياج الكار اون فوا كتشو قيمنا توت لي بلاص اسيز بعد داير زعما تعبير اي با كناس لي سياج اي با ثو غير كاميون ديكو ايزون مي او ليو دو 50 ايزون مي 200 بيرسون pour y aller manifester je ne sais pas ما الجين على يجي وجو سي سكو ما راكونتي كاين دونك ثاني مثنون ايات واقنون فوالا لا ديتيرميناسيون امنو مازال يتكمل سي ما كافا واقنون جينيرال انت اللي ما في مشيو امرون يصغري لي ودايسي مشي امرون تسلمت فلاش طاس ترى نورمال موش زادي تيجي وجو مين واقنون دوريجين كان دي ازول ابدا ازول ايت نالين روح كنسل كار لاقي خيا كلش وزو هافر جوسكا ماردي 2 جوان جيسبير ابارتير دو ماردي هذاك لي 100 كيلومتر خاص ما غدير لهم 2 كيلومتر. Ça donne quoi ta convocation de la police يا حبيبي كنا نروح هارا باسكو داك نتاشي tout simplement ويرنو ils ont pas mis de date ni de motif وتروحوا غارا باسكو سنتي كارا كونفيونس وكاكي tout simplement ويرنا توام بوند ديرون الكونفينمون خاص تبغى تروح واش لي زافيون دونك سي با المومون ياك فريدة مزيغ من الميراكن والدي لندن ان شاء الله بوتيتر نفذو ياكي باسكو دوبوي 20 ans قيد فرنسا شاكا نفذو براشك 20 ans شاكا نفذو تزايغات مورث 1 mois 2 mois ça arrange moi ça arrange mes amis ça arrange ma famille ça arrange اير الجيريا تصارنا كاين واحد 3 فوا البيريون كيعقن فوالا ça arrange tout le monde نشوف بلي تيكزيستي الدونيث باغ اكزومبل لا سويس لا الالمان لا جو سي با عطاش تموريكلا امريكان كندا رنود بلجيك سون اكوتي اون دي زامي بارتو اون دي انفيتاسيون بارتو ميمي دو بلون نفذو انا زيات مورث 1 mois 2 mois اي با بوتيتر اسكواساكي هاث هاد المكتب بلي تيكزيستي الدونيث ميزا بار من الجزائر مالغري في le confinement et tout ce qui se passe en واحد النظارة ça dépend لا l'Afrique du Sud pourquoi pas نحوش الكليما لو ميم كليما l'Afrique لا ميم تير تفريق نا زعما نروح لافريك دو سود فوالا لا نتحمم نتخمم ونتسلم افيك مثلا حميد سيداني تسلم في لاك تندينا لافريك دو سود اطاسكم دوكا انا غادي عرضنا شحال هاكي نقرا كان ارس ان شاء الله ان سيجور مي بوركوا با لافريك دو سود وي نقيمتين ديال الفريق يوفيا وقرمول ثاني ميرث انا واحد نزارني لسون مونديل لا هكذا مشتوره هكذا واحد لا سافان
لا سافان، الجراف زعما ماشي يزماون. انتورو هافر، لو هافر تا هاكو تي غا حبيبي فيت في كان 2 زور حيين دين راه سرحان كان اوفريد. Fatih Beda, c'est vrai, ils vont t'arrêter directement si tu rentres. Fais attention. Ce fut un plaisir de discuter avec vous. باش كنودني بلا خير لاباس ولا ورا ثاني مثال تقلقم في لنا والله جوراي ما كنت فيلمي غير sur la page Facebook parce que elle a plus de portée en termes de communication que les directs sont efficaces. Ils ont essayé de réprimer au début de la marche, ils ont même enfermé derrière une prison à ciel ouvert. Mais par la suite, tout ça d'une foule qui a pu libérer au gardien. Comme quoi, l'union fait la force. Donc, bientôt, nous à la place de la République. Je ne sais pas quand, mais bientôt, nous à la place de la République. Nous, mazet يتكمل ونسحس في le gouvernement qui continue à instrumentaliser la pandémie mondiale. Il l'a instrumentalisé au début en arrêtant plusieurs militants et en intimidant plusieurs militants et en condamnant une deuxième fois Karim Tabon par exemple. Il a profité de cette pandémie par exemple. Ils ont mis tous les moyens, je ne sais pas combien de budget, des milliards de dollars d'euros pour protéger leur peuple, leurs citoyens. Mais malheureusement, ils ont profité de la situation pour neutraliser, pour accentuer la répression. Mais je vous promets, plus déterminés qu'avant. Voilà. France a décrété le déconfinement le 11. Ils perdent 30 000 personnes, quand même c'est pas rien, 30 000. Et ben, d'ailleurs on remercie, c'est pas grâce à toi qu'on n'a pas eu autant de décès, tout simplement parce que peut-être c'est des conditions climatiques où il y en a, le peuple algérien, les jeunes, les associations, ils ont pris les précautions, ils ont mis pour faire face à ce danger. Peut-être il y a eu l'utilisation de la chloroquine, les médecins, les infirmiers, le corps médical en général. Donc, le gouvernement algérien l'instrumentalise encore. Un mois plus tard, France, ça fait donc le 11, un mois de déconfinement. Et bien, Bouteboun, il a prolongé le confinement à 13 juin. C'est-à-dire, il n'a pas encore arrêté quelques-uns, je ne sais pas qui. Donc, il y a peut-être mais ما ثبات جرم سمرو جاك نقارنا كي ديقص يبقى الشعب باقي il a sous-estimé un jour كياوي يا حبيبي la force tranquille أمامان الشعب هكذو ذمامان ما دي حمي tranquille أمان tranquille mais كاوي نصايني فنزت سنتاوي يبقى الشعب بس ما دي حمي c'est la même chose. Donc, Monsieur Bouteboun, vous avez décrété encore un état d'urgence à Qatar, mais l'état d'urgence sanitaire, un couvre-feu. C'est-à-dire, par exemple, un virus aiguë, ça c'est absurde encore, même les précautions, c'est incroyable. Ils ont décrété un couvre-feu, à partir de 15h, là, je ne sais pas, 17h, 19h. Et c'est comme si le virus c'est une personne visible à quelqu'un, il te ferait et peut-être, et voilà. Et peut-être le monde le virus c'est la chauve-souris est à l'origine du virus la chauve-souris est le virus. Peut-être. Bon, finalement, c'est pas la chauve-souris qui est à l'origine, mais c'est la chauve-souris qui est le virus lui-même. C'est pour ça qu'ils ont décrété un état d'urgence, mais derrière تضحكوا مشويه ديالش ميم مشويه لا شوف-souris الناس بلي انتردي تفغل نو بليتا بارتي 19 بيت الدفاع راه الشعب مشويه incroyable. Et ben, mais là que tu as prolongé le confinement également de 13,
وثتويرا بوتبون بلي le 14 juin. Ça te dit quelque chose? 14 juin, hein? خمم كان دا شوت le 14. Eh ben les gens, malheureusement, spontanément, je suis sûr qu'ils vont pas laisser cette date passer comme ça, inaperçue. Parce que quand même, vous avez assassiné, parce que vous étiez dans le même gouvernement, kif kif, le ministre. Donc tu es complice de tout ce qui s'est passé. Donc on ne va pas laisser 128 morts à Keiken, sans compter les blessés. On connaît des victimes. حرمنا مويانا حرمنا ثمورتنا. On connaît aussi des victimes. Donc rendez-vous le 14, je ne sais pas où, mais rendez-vous le 14 juin. Rendez-vous le 14 juin. On va le célébrer quelque part, on ne va pas vous oublier, c'est sûr. On connaît des Français qui n'ont pas je ne sais pas quel. Je ne sais pas quel endroit pour le moment, mais il y a le 14 juin. Voilà. نكمل سي معتوب انا نتغنى ثيري tout est lié tout l'origine du virus le gouvernement algérien c'est lui-même نتاع يا حبيبي هاو كدير انا كيوزوها l'origine du virus رشيد داريم جمعني ما نغنفن ولا هادشي كان الكورونا الاثنين إذا فيروس نون ايدونتيفي. فوالا ساونيت باغ اكزومبل افونتيير ساونيت يوم مداكوي ولا تندي الصحراء يخدم. Ça va aller bien casé dans le domaine de la restauration. On va pas dire son nom, je ne sais pas. Mais quand même, il y a أرضع كنقارن أرضع. Imagine الصحراء les conditions climatiques du Sahara. وقد qui est bien casé dans le domaine de la restauration. زعما الإنسان directeur. Imagine مساكن وقاك يخدم sur les chantiers. وقاك يخدم voilà le bâtiment, les chantiers c'est-à-dire les chantiers le pétrole et tout. le bâtiment etc. سنتحرمض باش ندوح مع ثمورث تادرار بور سو ريسورسي انا غا الجزائر بور سو ريسورسي. فوالا تا محققه تو سامبلمون تا محقق راني تحرمضي ونا قلنا ندير الجزائر تو سامبلمون الجي باش كندير واحد دي زريمو يعني سكواش اللاد ويناث. بون دهلية خضر بابيي جو سوي بوردو ان شاء الله فون ريغولاريزي ماشي كان بوردو ريغولاريزي بوردو ليون مارساي بارين اي توت لا فرونس ان شاء الله ريغولاريزين سورتو غا ريغولاريزين ديال الجزائر غا ركونين بلي نكوني دي جزائريين ان شاء الله كارديو ثنيه شي با بوريا ماشي دي كاغد كان هذا ريغولاريزين 40 مليون دالجيريان باسكو بور المومون اوني با ركوني نتورقان بارتو نتوحقر بارتو. أزول ميك ثاني ثاني ذي تشعاذ لو 14 6 أولمان سهيلة ان شاء الله كالك بار مي لي 14 كاع غاتنفيتي كالك بار ماشي تنفيتي سي با جين فيت اون فا سيليبري اون فا كوميموري هاني نمشتي. فوالا يا نيونس داكي نكوني نواف نقرد فيتي نتفيتي كلش مي جي اس كا 1 2 3 سميرة زولا ميك صاحي يا حبيبي الدليل خدها بابي سور بوردو وكاع نغرا هنيد واذا كنت نغرا اذا ما تناقص محم لينا نتغني وميم طون ريفا التليفون زعما غاتي كونسونطري رشيد فيلا دير فيها او اس ا زول ميك سافا بيان اخويا برافو ثاني ميرث الدار رشيد. انك رشيد داريم انك ني خسر ادي جونكتورني نيش اكوزينك مقار كملاس يثروان بختا نو لا راكي دينا كاين جارتي لي زيميسيون بيان افون لا كونفوكاسيون بيان افون فان ديسمبر جي اريتي باسكو كوم سا جو تورن رون يا با لي مويان بور اميليوري الكونتوني مي باش كاين هاد الصمت كاين هاد الهضره تولي جور من بعد تحمي هاد الصمته. Donc j'ai arrêté l'émission bien avant, un mois avant la première convocation de mes parents, dont un est décédé en 1985. Donc c'est pas, il y en a la preuve dans Facebook et YouTube. Ce qu'il y a tout simplement, je t'ai dit que c'est un à la base nous sommes des comédiens. Donc à la base نفرض باش كنا نصفر مدن ونصفر حما ننصص مدن. Mais malheureusement هنا كان تفهمنا راه
طارق موسلي زوف لك مون فرير يزيد محمد صغير ميك بريزيدون بريزيدون لاليمونطاسيون جينيرال وحق ربي ثورة كون ديني ديزيني مثورة ماشي ديزيني كونداني بار كوتوماس بلي ميك بريزيدون لا ريبوبليك الدروية والله ما زمرها ونكتشمار ميم والله ما كتشمارتي بريزيدون لا ريبوبليك là, dans l'association, ça me dit rien de président. J'ai toujours été sympathisant, j'ai jamais eu de carte, ni de parti politique. Même les associations, même pas de carte. La périphéricaine, toujours, sympathisant actif. Sympathisant actif. Ouzou, ministre de la Culture. Ministre de la Culture, Karim Tabou, président. Inch'Allah, Karim Tabou, président, pourquoi pas, il mérite, il a toutes les facultés qu'il a, le bagage, la fraîcheur, la jeunesse, jamais khada, pourquoi pas, mais ministre de la culture, tout simplement, je ne vais pas dire la culture, non, mais la politique, donc pour être ministre de la culture, il faut déjà être politicien, s'intéresser à la chose politique, non, la politique, c'est tout. Tout simplement. La politique bouvride كان سمير فونجي ميكي مسبل والله مسبل سبيني هذا الشيء مسبي Ni médias berbères, merci Mick pour ton soutien pour les sans-papiers. C'est normal, Habibi. Ils m'ont soutenu dans les sans-papiers, les sans-papiers, à tasse. Et bah oui, qui a lancé le... Voilà, sans rentrer dans les détails, oui, qui ont lancé pas ce que j'ai pas fait trop de bruit par rapport aux convocationnaires, mais ceux qui ont fait le travail vraiment, c'est de son papier. Voilà, qui ont fait dîner à quelqu'un. C'est eux qui ont vraiment médiatisé à grande échelle l'affaire. Parce que je voulais pas parler trop de moi. Je me par rapport à où qui gagne des mots, c'est rien qui est on peut dire que je suis à l'abri, mais où qui gagne des mots justement, ça se plus. Donc malade à la mani ou qui n'est pas nous gagne des mots. Donc c'est grâce à eux qu'on parle aujourd'hui de ces intimidations, de cet acharnement contre moi. Ou ma qui n'est jamais été dit, فرحت اش حاجه فرحت انه شو سمارة c'est-à-dire نهضر من نهضر في منا sympathisant actif c'est un slogan qui عندي وديشي sympathisant actif خير خطا يد الديمقراط نون براتيكون عني ما صنت سمير يد الديمقراط نون براتيكون et ben qui je suis sympathisant actif. Mik t'es toujours Khawa en 2020, bien sûr, Mohamed Belali. Oui, je suis Khawa jusqu'à 2020, jusqu'à l'éternité. Ceci dit, Khawa, l'union fait la force, parce que le gouvernement, le pouvoir algérien, c'est la seule armée, il faut être uni. C'est pas dans la division que tu vas liquider. Donc c'est une question de logique. Par Smith, Khawa, Star, l'arabe algérien. Smith, l'union fait la force. Smith, ثقمات استقبايت سميتها سكن داك هو كي نويت مقلات فلاس لا دنتغني لونيون في لا فورس اي بي اسمع غير وكذا راي اسمع غير الغوفرنمون كاع من بعد تعقيف مركزيس ابار كل يوني فغاتشي على الموين اوريون رايس ما تبان تمدن يوني فغاتشي جو نسي با ني ورا جو نسي با ça dépend. Chacun son orientation, chacun sa vision politique. La démocratie, mais là, un état de droit, les partis politiques, شاب ماشي الزايله ماشي النهار كان كنقارن شاب ماشي ذيماي من بعد سي اتوا دو كونفانكر ما بغاك تصاوب ساسيف يديك وديك وكذوذ ايبا بصحتك ساسيف شد ناوث نفورس راه وكذوذ ذاكيا هذه يدو يديك ساسيف oui, mais pour le moment, non, c'est pas le cas. Pour le moment, couche de force, il n'y a pas de démocratie.
Il n'y a jamais eu d'élection. Donc, on n'a pas le choix que de s'unir contre cet ennemi. Le vrai, en fait, le même depuis 62 d'ailleurs. تفدين كان les têtes, la vitrine كانت تفدين. Mais الصح ما زايد. De temps en temps, يتذكرني ولا تسكري فين. كي كنا معتوب يغويا جلسنا مكران اسمع يفك وليم ذيكوري يبدا ولي ما يتفك ذيكوري طون طون ذكرنا عليه حداد ذكرنا حمدو يحيى نهني سيدي برونش خيخ انتني كان سيدي سوتريطون فاهمة مي الصح ما زايد يفد للشوك الانسان ذوين بعضنا وضنا كون الجدران انسان تيدنا قيا اسمع نقيا الجدراني غادي يقيم ذا الراي واكين كيني اسمع نقيا الجدراني من بعد شاكا chacun des fera, je sais pas, des votes à fin de siècle, on a des fera, de siècle. Mais pour le moment, le principe même de la démocratie, les élections n'ont jamais existé en Algérie. Des élections propres, massif, transparentes. Ça a toujours été des magouilles, ça a toujours été des manipulations, ça a toujours été le bourrage des urnes. Donc, je mets de l'avant. Donc, باش نقدر ريبوند كان خوا يا حبيبي هنا Karim, président Mikmik, il a raison. Ok, on essaye. Peut-être, pourquoi pas. Hein. Mais en tout cas, si j'ai à choisir, il y a entre nous qui a Karim Tabouna, qui paraît, c'est un exemple. Qui Qui Moi, je préfère voter sur, même si des gens qui ne sont pas connus. Tu vois, c'est là. Tu prends le dernier essai qui a quand même un diplôme, il a été à l'école, c'est normal, pour pouvoir gérer un pays, mais je prends le dernier, parce que pour dépenser, pour gaspiller 20 milliards, 20 milliards, 20 milliards, 1000 milliards, on parle de 1500 milliards en 20 ans, tu n'as pas besoin de faire des études supérieures pour jeter 1500 milliards à la poubelle. Tu prends n'importe qui, il va faire des économies. Pour une anecdote, une blague. يوين تروح على كارت بلو تمام تروح على كارت بلو une semaine plus tard il n'a jamais déposé plainte une semaine plus tard بعد contacté je ne sais pas comment ils ont arrêté avec la police par hasard ils ont arrêté وناك نيغوفرن نغيغوفن carte bleue c'est un vol on parle d'un vol بعد la police contacté pourquoi t'as pas déposé plainte au début je voulais déposer plainte mais 2 jours ou 3 jours plus tard j'ai remarqué بلي وناك يتيخرن les dépenses moins que ma femme وناك يخرن la carte يتصرف وليت تصرف انا تصرف المطوذيو ديكو جو بريفير تجاوينا جات لا كارت وديرها لا كارت سخام ما مطوطيش باسكو elle dépense plus donc je préfère n'importe qui de demander qu'on pif dans la rue qui va faire des économies parce que demander تفضل اللوز كان tout simplement هذه الشيء va subvenir quand les besoins de première nécessité c'est tout et qu'est-ce que tu vas faire avec 1500 milliards mais ils savent ce qu'ils vont faire avec ces 1500 milliards. Ils vont arroser tout le monde. Parce que même les Nissan, ils savent pas. Même les Nissan, ils savent pas. Dans le langage courant, les Nissan, ils courent. Donc, tu خلص انت. فاهمة؟ نعمو يفات الزين في اللسن. أنا كوني راه ندينا فاهمة ما معك تخلصهم مزيان تخلصهم. فوالا. هذا هو شو قلان. ابار سا سمعت تسقم ان شاء الله ثمورتنينا بوركوا با وسلم لك باللي زعما حيد ديسبارك ولا ما يكون ياك فريدة مزيغ نكتبون ام ولاش كيف لا ريفيت ولاش اكزاكتومون قال فمزيغ فيف كريم فيف اقبايلي ثاني مثل ونيها حصوي اون جينيرال نوبلي بانكاز ايت نايت نيك نوبلي بانكاز بيان سور جاما نوبلي نكاز ايت نايت غديري
pourquoi pas, خاصك j'étais contre كاينين ما حسبش مدي في لي زيليكسيون مي بيسك هذا محفوظ رايك نقارن في لي جديد شي بوين جوسكا بروف دو كونترير. بوركوا با علي غديرين رشيد نكاز رنود عبد السميع سمير العربي انوان نظن رنود جو نسي باغ ماشي ديون ميم ابراهيم العالمي صراحه الناس مي كونفوكينتيد اطاس ماشي ديون سمير لو بويت انزا tous les détenus d'opinion راهو ذاك ماشي ديون يحصوي تسمحهم فوالا. كما دي هنا الخير يا حبابنا ثاني مثل نور.